Ini mah namanya tambahan doang. Intinya tadi sebenarnya saya lagi resep dengerin Habib lagi buka riwayat gitu. Udah dikasih meja aja, Habib jadi perasaan ya. Meja ditaruh di depan. Habib pun orangnya perasaan banget ya Allah. Berarti suruh udah ini gitu. Enggak, padahal enggak Bib, enggak, padahal saya enggak nyuruh Bib ya, enggak nyuruh. Habib lagi enak ceramah berdiri ditaruh meja di sini gitu. Tadi dari sore aja taruh di sini ya. Kan Habib perasaan wah disuruh udah nih kayaknya enggak, padahal Bib, enggak Bib, enggak, padahal Bib, enggak. Bib enggak, padahal enggak Bib, enggak Bib, padahal enggak Bib, enggak. Mati Bib ya. Emang sound systemnya. Gimana enggak perasaan, aneh botol tuh gelas dua. Iya bener Bib lah, kita dikasih lah. Habib masih mendingan itu enak. Ini saya dikata gelas panas bisa dalam. Dua, botol dua, ini cuma satu. Iya, tapi kan ini Bib panas dalam kita. Ini jangan-jangan amplopnya lebih gede juga nih. Kata larutan ini Bib, mana membantu meredakan panas dalam tuh. Sariawan, tenggorokan kering, dan bol pecah-pecah ada semua. Maafin Bib, ya Allah. Mana gelasnya dua Bib ya. Buat-buat ini menandakan ini Bib, dua tuh pasangan dia. Iya berarti bininya dua kali. Bercanda Bib, bercanda. Hai dede. Tuh tukang foto langsung aja Bib moto. Tadi Habib gak dipoto ya tuh. Oke guys. Nah. Oke guys, ya. Guru sama Habib pokoknya orang mata ditaruhin aja galon sih 2 biji. Terus ini Bib lanjut dikit bentar Bib ya. Ya Allah, I love you full everybody kuluhum. Nih, semua mendapatkan barokah dan diakui kita sebagai umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kelak kita semua dapat syafaatul uzmah di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal. Para bapak ibu hadirin jamaah yang berbahagia, banyak ilmu yang telah disampaikan beliau guru saya Habiban al-Mahbub Al-Habib Muhammad Syahab. Beliau mengakui saya sebagai saudara kembaran. Beliau dari Yaman, saya adiknya Yamin. Masya Allah, hidungnya mantep bener dah. Cakep, ganteng, enak, niat Habib. Hidungnya mancung kayak proseran TK. Guru saya keren, cakep. Habib izin Bib ya, muhadharah ini mah latihan pidato. Jadi banyak ilmu yang beliau sampaikan, insya Allah manfaat buat kita semua. Saya makmuman saja karena udah menunjukkan jam 12 kurang 2 jam, udah rada malam, yang enak doa langsung makan. Setuju? Iya dong, kebuli. Malam ini kita memperingati Maulid merupakan perintah dari Allah. Ada yang nanya, kok Maulid perintah dari Allah? Emang ada dalilnya? Ada po. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Tuh dalilnya, Allah yang nyuruh. Bahasa kitanya begini, contoh tuh Nabi, contoh tuh kalau bahasa kitanya tuh kalau bahasa kitanya, tuh kalau bahasa kitanya begitu. Kalau bahasa kitanya begitu. Kalau bahasa kitanya. Berarti kan yang nyuruh maulid Allah, bener Bu? Ada yang nanya lagi, emang sekarang banyak orang rada kepo. Pak Ustadz, kalau kita nyontoh Nabi kan orangnya mesti ada yang dicontoh. Kan Nabinya udah nggak ada, Rasulnya udah wafat. Lah kalau Nabinya udah nggak ada, disuruh kita pelajari riwayat sejarah Rasul. Makanya orang kalau suruh ngapalin lagu sama ngapalin sejarah, cepetan ngapalin lagu. Bener po, jangan kecayaan. Orang kalau suruh ngapalin lagu sama ngapalin sejarah, cepetan ngapalin lagu. Maka ulama dulu pada bikin sejarah pakai lagu, timbul Syarafal Anam, ada Maulid Barzanji, ada Maulid Diba, ada Simtuduror, ada Adhiya Ulami. Ini semua sejarah pakai lagu. Cuma kita kadang-kadang amarawi apal banget, sampai kulit-kulitnya apal. Masih tanya isinya, au. Makanya yang dibaca tim hadro tadi, masya Allah, itu semua bagian sedikit riwayat, nggak semuanya dibaca. Kalau kita baca semuanya nggak bakal habis riwayat Rasulullah kita ceritakan. Nih, masya Allah, jangan macam-macam sama anak hadro. Hadroh artinya menghadirkan. Siapa yang dihadirkan? Rasulullah. Ketika anak hadroh baca marhaban ya marhaban ya nural aini, marhaban jaddal husaini, marhaban marhaban. Rasulullah hadir di tengah-tengah kita. Yang megang hadroh, megang bas, kencang buat tabu, Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug. Wah, saking semangatnya, gua sampai kelewat. Makanya jangan macem-macem sama anak hadro. Ibu punya anak perawan, didemenin anak hadro, kasih bu. Wah, pokoknya anak ibu aman terjaga, ada yang nyolek langsung digampar sama dia. Oh, tahu sendiri kapalan semua tangannya, melintir digampar sama anak hadro. Tahu aja po. Iya, ini mah namanya tambahan doang. Intinya tadi sebenarnya saya lagi resep dengerin Habib lagi buka riwayat gitu. Udah dikasih meja aja, Habib jadi perasaan ya. Meja ditaruh di depan. Habib pun orangnya perasaan banget ya Allah. Berarti suruh udah ini gitu. Enggak, padahal enggak Bib, enggak, padahal saya enggak nyuruh Bib ya, enggak nyuruh. Habib lagi enak ceramah berdiri ditaruhin meja di sini gitu. Tadi dari sore aja taruh di sini ya. Kan Habib perasaan wah disuruh udah nih kayaknya. Enggak padahal Bib, enggak Bib, enggak padahal Bib, enggak. Bib enggak padahal enggak Bib, enggak Bib padahal enggak Bib, enggak. Mati Bib ya. Emang sound systemnya gimana enggak perasaan, aneh botol tuh gelas dua. Iya bener Bib lah, kita dikasih lah. Habib masih mendingan itu enak. Ini saya dikata gelas panas bisa dalam. Dua, botol dua, ini cuma satu. Iya, tapi kan ini Bib panas dalam kita. Ini jangan-jangan amplopnya lebih gede juga nih. Kata larutan ini Bib, mana membantu meredakan panas dalam tuh. Sariawan, tenggorokan kering, dan bol pecah-pecah ada semua. Maafin Bib, ya Allah. Mana gelasnya dua Bib ya. Buat-buat ini menandakan ini Bib, dua tuh pasangan dia. Iya berarti bininya dua kali. Bercanda Bib, bercanda. Hai dede. Tuh tukang foto langsung aja Bib moto. Tadi Habib gak dipoto ya tuh. Oke guys. Nah. Oke guys ya. Guru sama Habib pokoknya orang mata ditaruhin aja galon sih 2 biji. Terus ini Bib lanjut dikit bentar Bib ya. Ya Allah, I love you full everybody kuluhum. Nih, sampai mana tadi tuh? Sejarah, ya Bu, sejarah. Makanya di Rawi sering kita baca nahnu jironum bidal harami niwal hasani. Ada kan di Rawi? Pengarang Rawi itu yang ngomong, kami nih yang ngarang Rawi bener-bener tinggalnya deket Masjidil Haram. Nahnu min qaumin bihi sakanu, kami tinggalnya di situ dari sebelum aman Mekah sampai aman Mekah. Berarti yang ngarang sejarah ini kan bener-bener temennya Nabi. Jadi maulid dari dulu udah ada kok, maulid dari dulu udah ada, bukan bid'ah, bukan. Justru yang bilang bid'ah itu ulang tahun tuh bid'ah. Ulang tahun kan kerjaan orang stres. Embo maka kagak caya, entah dulu apa. Lah ketahuan lilin mau ditiup dinyalain. Kan PA itu orang ya kan. Ayo dah lu pikirin mateng-mateng dah. Lilin mau ditiup, dia nyalain. Habis nyala dia tiup. Pakai nyanyi panjang umurnya, panjang umur lah mati panjang umur. Lilin mati. Nenek kita, engkong kita nggak pakai ulang tahun, umurnya panjang po sampai karang. Bener dah. Orang sekarang pada sok happy birthday tuyul, happy birthday tuyul, lah tuyul ulang tahun. Ya Allah. Tawa aja bang, tawa. Ini yayasan salah ngundang orang. Yang bener mah ini nih. Ya. Saya mah Bib bagian yang PA aja Bib, nggak apa-apa. Begini juga udah lumayan ya, akal-akal nyari makan Bib. Bercanda guru-guru tawa aja dia mah. Tuh, jadi benar-benar maulid udah ada dari dulu. Makanya Rasulullah dikatakan dalam rawi dibuka Assalamualaikum Zainal Anbiya, Assalamualaikum Atqal Atqiya. Rasulullah dikatakan Zainal Anbiya, penghias para nabi. Kenapa dikatakan penghias para nabi? Pertama, nabinya belum lahir, ceritanya udah ada duluan. Nabi Rasulullah belum lahir, tapi ceritanya udah ada duluan. Mana? Dirawi lagi kita baca. An Atha ibni Yasar an Ka'bil Ahbar qala 'allamani abi Taurata illa sifran wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduk falamma mata abi fatahtuhu fa idza fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu Bisyam. Ada kan di Rawi? Maulid Diba ada, di Diba ada. Maulid Diba. Kebet Maulid Diba ada. Dulu sebelum Nabi lahir ada yang namanya Ato Yasar, namanya punya anak Ato. Yasar punya anak namanya Ato. Yasar. Ini Yasar ahli kitab Taurat, dia hatam semua kitab Taurat, diajarkan kepada anaknya yang namanya si Ato. Apa kata bahasa kita? Toh, lu pelajari nih kitab Taurat sampai khatam total. Illa sifron wahidan, kecuali yang selembar. Selembar lu jangan pelajarin. Apain? Wa yudkhiluhu sunduk, masukin ke dalam kotak, kunci rapat-rapat. Cuma anak dulu dengar kata, kalau kata bapaknya simpen, simpen. Kalau kata bapaknya jangan, jangan. Bocah dulu dengar kata. Dulu kita dipelototin sama orang tua, kok takut, nunduk. Lah bocah sekarang, ya jangankan kita pelototin, kita omelin, tenggorokan babanya jelongok. Ngapa lu, Bang? Ngapa lu, Bang? Lah bocah dulu menurut apa kata bapaknya, simpen, simpen. Falamma mata abi fatahtuhu, ketika Yasar meninggal dunia, kotak dibuka nih sama anaknya yang namanya si Ato. Ternyata yang selembar itu tertulis dalam kitab Taurat, tertulis bakal datang satu zaman nanti seorang pemimpin besar lahirnya di kota Makkah, hijrahnya ke kota Madinah. Jauh sebelum Nabi lahir, cerita sama kenyataan sama, kagak meleset acan-acan. Prediksinya tepat. Nabinya belum lahir, ceritanya udah ada duluan. Prediksi kita sering meleset. Lu lihat ini, bini gua lagi bunting 9 bulan nih. Anak gua pasti ntar keluar kulitnya putih bersih nih. Gua emak bapaknya putih. Pas keluar lutung. Prediksi meleset. Mau lagi ngidam yang ngeliat orang negro. Prediksi meleset. Lu liatin nih gue nih, ntar menang nih, kalah, meleset. Prediksi kita sering tapi Rasulullah cerita sama kenyataan sama, kagak meleset acan-acan. Luar biasa. Pertama. Yang kedua, kenapa Rasul dikatakan Zainal Anbiya? Waktu mau Nabi mau lahir, po, itu sebelum Nabi lahir, 3 hari sebelum Nabi lahir, dulu ada yang namanya Suad bin Qorib. Suad bin Qorib demen banget ngumpulin jin, jinnya banyak banget. Kalau sekarang namanya pemburu hantu kali. Apa masih ada? Udah nggak ada kali ya. Bohong-bohongin kita pemburu hantu itu sebenarnya. Nangkap jin bertiga, wah dimasukin ke botol, ditekep. Temennya yang dua belakang dorong-dorong, iya. Lah udah ditekep masih didorong aja. Udah ditekep masih didorong aja, iya. Ini dulu Suad bin Qorib jinnya banyak. 3 hari sebelum Nabi lahir, jinnya pada solawatan. Suad bin Qorib kaget ini, waduh jin gua stres ini. Siapa yang disolawatin? Bayangin Nabi mau lahir, jin pada solawatan. Makanya kalau ada orang kagak demen solawat, nggak demen muludan, itu manusia lebih jelek daripada jin. Dia temen grandong, genderuwo, bebegi, kuntilanak, sundel bolong. Selawat baca, selawat kok. Pak Ustadz, saya kan lagi halangan, lagi head, boleh baca solawat? Boleh, tetap ada pahalanya. Ada wudhu, nggak ada wudhu, baca solawat tetap berpahala. Bahkan baca solawat dalam keadaan ria, pengen pamer, pengen dipuji orang, tetap berpahala. Tuh hebatnya solawat po. Lawat baca, lawat, selawat. Ya Allah, selawat sekali kita baca 10 kebajikan Allah berikan buat kita pahala. Amin. Satu-satunya nabi, satu-satunya rasul, satu-satunya manusia yang disebut namanya berpahala hanya baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Selawat embat, masak, nyuci, goreng tempe, embat selawat, selawat. Jangan nyanyi mulu. Masak nyanyi, goreng tempe nyanyi, kesel melaki nyanyi. Perasaan ku berbakti untukmu, makan pagi ku siapkan semua, mati atau hilang perasaanmu. Apa memang pindah ke lain hati? Jadi aku harus, masa sih aku? Saya mula-mulain doang, ono yang lanjutin. Kira nyanyi apal buat nyambung aja nenek-nenek. Lagu orang memasak kos lawatan enak tuh ya Muhaimin ya salam sambil goreng tempe ya Muhaimin ya salam salimna wal muslimin bin nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Ya Allah, selawatan enak orang dulu kok selawatannya, bener. Iya, lagi enak selawat tempenya angus. Ngapa dia? Ngantuk. Berantem. Yang berantem jangan ya dek ya. Jangan ya dek ya. Jangan ya Deno, jangan ngadu, oh, bilangin emak gua lo. Oh, iya, oh, nangis no orang, lu apa yang tahu? Nah, lu anak orang dikejar nangis. Nah lu anak orang dikejar nangis, bapaknya panjang kumis, dicium bau amis. Berantem orang kasihan lo. Ini lu apain orang? Pisum bang, pisum. Enggak diapa-apain kantong ya? Enggak. Dicubit ya? Heh, lu tanya lu. Apa dia ngantuk kali udah jemput gini dulu. Ada aja. Ya namanya bocah, po. Biarin lah, bocah kan bukan orang. Bener, kemarin saya nelpon panitia, Pak Ustadz acara udah mulai, belum Pak Ustadz, oh, orang udah banyak itu, belum Pak Ustadz, baru bocah doang. Tuh, berarti kan bocah bukan orang. Ya Allah. Selawat yang dibaca alhamdulillah. Enakan selawat tempenya angus, lakinya marah. Nyalu ngapa tempe angus? Gara-gara Muhaimin bang. Muhaimin orang mana? Bukan nama orang bang, nama selawat. Oh, lu goreng tempe sambil selawatan. Iya bang, mari gue makan tuh tempe. Hitung-hitung gue makan tempe selawat. Nggak jadi berantem po, adem enak dah. Biar kita kesel banget sama laki mah. Laki kita namanya Komar, kesel banget kalau pulang-pulang si Komar. Depan matanya tunjuk aja Komarun, Komarun, Komarun sidina Nabi Komarun. Enak. Bininya namanya Rodia. Lakinya nyambut lah. Bini gue selawatan ini. Rodia ya dawal ayana. Bininya kesel ya Toibah Rodia. Agak jadi berantem pokoknya po adem. Anak kan ngeliat yang kecil, wah mak bapak selawatan, ngikut lagi tuh bocah. Ya jemalu, ya jemalu, ya jemalu, ya jemalu. Enggak jadi berantem, enak. Sekeluarga jadi lomba marawis. Selawat baca Allah Karim, adem po. Orang yang rajin selawat cinta sama Nabi, ntar di padang masar kita lagi pada teriak minta tolong, ya Allah, keausan semua kita po, masing-masing bawa diri, semuanya keausan, mau nyari air kemana di sono? Ayo, ayo dah. Di padang masar kita kumpul semuanya, semua masing-masing bawa diri, anak gak kenal orang tua gak kenal anak, bini gak kenal laki, sudahan laki kagak kenal bini. Masing-masing bawa diri. Saat itu kita butuh pertolongan, lagi kehausan, lagi aus, po, ayo, aus, kita mati kagak bawa air, mau nyari air kemana di sono, ayo, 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 mau nyari air kemana? Caranya bawa duit, kagak ada jualan air. Tapi orang yang rajin sholawat cinta sama Nabi disediain oleh Allah hauduka sofil mubarad wirduna yauman nusyuri. Disediain telaga Kausar buat orang yang rajin sholawat cinta sama Nabi. Kita minum seteguk dari air telaga tersebut, nggak bakalan haus buat selama-lamanya. Makanya kalau ada orang kagak demen mulut, nggak demen sholawatan, biarin dia sono, dia kehausan, dia kecekek, rasain kagak dia nolongin, mati. Dan macam-macam sama Nabi. Lawat Zainal Anbiya. Yang ketiga, kenapa Rasulullah dikatakan Zainal Anbiya? Ketika Allah ciptakan nur Nabi Muhammad, berbeda Allah ciptain Adam. Ketika Allah ciptakan Nabi Adam, malaikat pada protes sama Allah. Ya Rob, kenapa kau ciptain Adam? Adam itu manusia, manusia perusak. So tahu banget po, malaikat orang belum dibikin, dibilang perusak. Tapi ketika Allah ciptakan nur Nabi kita Muhammad, luar biasa ibu, malaikat heran, malaikat sampai kagum, bertanya kepada Allah, kila huwa Adam, inikah yang disebut Nabi Adam? Bukan, kata Allah, justru Nabi Adam Allah letakkan paling urutan paling atas. Adamu uniluhu a'lal maratib. Adam aku letakkan di urutan yang paling atas. Kalau bukan Nabi Adam, siapa ini ya Rob? Kila huwa Ibrahim. Apakah ini disebut Nabi Ibrahim? Bukan. Justru Nabi Ibrahim nggak mempan dibakar oleh Raja Namrud, karena di dalam tubuh Nabi Ibrahim terdapat nur Nabi kita Muhammad. Tuh, Nabi Ibrahim pas mau dibakar tubuh sama Raja Namrud, Allah bilang sama api, ya naru kuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Wahai api, demi penghormatan engkau ke Nabi Ibrahim, jangan kau panas, adem semua. Semuanya api saat itu kagak ada yang hidup, adem semua po, sedunia. Nenek-nenek masak 3 jam kagak matang-matang, apinya nggak panas. Maka ini ayat boleh diamalin buat empok-empok nih, ibu-ibu yang rajin depan kompor, yang sering masak, baca nih ayat. Mengganti nama Ibrahimnya sama nama kita Khadijah, depan kompor baca ya narukuni bardan wasalaman ala Khadijah. Pegang itu api, insya Allah. Oh, ukuran melepuh dah kok. Ini beda Nabi Ibrahim luar biasa. Kalau bukan Nabi Ibrahim, qila huwa Nuh. Apakah ini nurnya Nabi Nuh yang kau ciptakan ya Rob? Bukan. Justru Nabi Nuh perahunya kagak tenggelam, kapalnya kagak kelebu, karena di dalam tubuh Nabi Nuh terdapat nur Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuh makanya kalau kampung kita kagak pengen kebanjiran, amalin amalan Nabi Nuh. Apa amalan Nabi Nuh? Di antaranya yang diamalkan Rasulullah juga, idza da'athul miskina ajaba. Kalau diundang sama orang miskin, buru-buru datang. Ya Pak, kadang-kadang terbalik, jadi orang kaya yang ngundang tuh buru-buru. Banyak kan begitu, ada orang kaya mati, itu ustadz mimpin tahlil gak kelar-kelar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, 1000 dibaca, la ilaha illallah, aki-aki pengen lentuk, la ilaha illallah. Orang kaya yang mati. Giliran orang miskin mati, tahlilan 30 biji kelar, lah kelar ya. Besoknya kuntet. Dalam atau ayam negeri mah bihun ya. Tawa aja po. Makin malam makin PA Bib, biarin. Nggak apa-apa, saya mau dikatain PA seikhlas. Yang penting empo abang pada tawa. Berarti empo abang semua nawain orang PA kan? Berarti kita sama-sama PA. PA berjamaah. Masya Allah, luar biasa Nabi kita Muhammad Zainal Anbiya. Yang kedua, Rasul dikatakan apa? Azkal azkiya, manusia paling bersih di antara yang bersih. Mohon maaf po, Bang, kita kalau kemana-mana nih bawa kotoran di perut kita. Dalam perut banyak kotoran nih. Kemana aja kotoran di dalam perut kita bawa. Tapi Rasulullah, mohon maaf, Rasulullah Bang, kalau buang air tainya ngilang. Nabi kalau buang air tainya hilang. Saya juga tahu di sini banyak yang kalau buang air tainya hilang. Buang air pinggir kali itu bukan hilang Bang, kanyut. Beda hilang sama kanyut. Waktu perang Badar Rasulullah pengen buang air, sahabat ngomong, Nabi jangan kemana-mana, sini aja saya aling-alingin pakai kain. Rupanya nih sahabat penasaran po, pengen tahu juga bagaimana sih bentuk tainya Nabi. Kelar Rasulullah buang air, sahabat nengok ke belakang, boro-boro ada, bekasnya nggak ada. Kenapa? Karena Rasulullah ya miski wa tibi. Rasulullah badannya bau minyak misik, laler nemplok di badan Rasulullah, nyerosot. Lain sama kita, laler nemplok di badan kita, nyarang, bau. Wah. Maka Siti Aisyah istri beliau kalau Rasulullah pulang dari mana-mana keringatnya dilapin pok tuh sama Siti Aisyah. Habis dilap diciumin, wangi. Makanya kita kalau pengen bakti melaki begitu. Nih dengerin Bu, jangan belaga-belaga budek. Laki pulang dari mana-mana, apalagi habis macul, lu tarik aja sini Bang, minyak misik Bang. Habis lu lap lu cium, rasain bau perengus-perengus lu. Hai, dede, tawa lagi Bib. Ya, biarin Bib, nggak apa-apa, kita mah kayak topeng monyet kita ditawain mulu. Nabi jangan macam-macam. Nabi nih mulid, kemuliaan akhlaknya dirawi kita baca, itu udah dibaca semua. Kalau kita paham apa tadi sebenarnya nggak usah pakai ceramah, lah itu aja udah kita baca, kita paham, bener. Nggak usah ada ceramah-ceramah, dirawi udah tadi udah dibaca semua riwayatnya. Al Imam Syekh Ja'far Al Barzanji mengutip dalam salah satu kutipannya beliau, dalam karangan beliau, wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wa tawadhu. Ada kan dirawi? Rasulullah orangnya sangat pemalu, beliau Rasul orangnya sangat tawadu. Nabi orangnya maluan banget Bang. Mana buktinya? Waktu dandanin Ka'bah, Rasulullah lagi naik ke atas Ka'bah, Ka'bah rusak, didandanin sama Rasulullah, naik ke atas Ka'bah, angin kenceng dari bawah, niup gamis Rasulullah, kesingkap itu gamisnya Rasulullah, kelihatan betisnya oleh orang dari bawah. Nabi langsung turun, mukanya pucet, malu. Kenapa? Betisnya kelihatan orang dari bawah. Tibang betis kelihatan malu, tibang betis kelihatan malu, tibang betis, pok, tibang betis. Yang belaga-belaga budak, tibang betis. Kita sekarang urat malu udah pada putus. Dan nenek-nenek pikirannya di mana tau, naik motor Mio pakai celana wahai pula. Sore-sore dia mejeng di BKT, moncong buat pakai. Kirain kenal pot racing, kulit ketiup angin najong banget ya. Atau malu bener dah. Pakai jilbab, anak perempuan kita ajarin suruh pakai jilbab, pok. Hati-hati. Jilbab sama kudungan beda. Yang dipakai di pala empok itu kudungan namanya. Nih kudungan tuh empok pakai. Kudungan beda sama jilbab. Yang disebut jilbab pakaian yang gombrong, yang nutupin aurat, yang gak kelihatan bentuk tubuh perempuan. Kalau sekarang ada cewek kudungannya bagus, hijabnya cakep, tapi pakai kaosnya ketat, celananya ketat, secara hukum agama masih haram. Kenapa haram? Karena apem masih kepajang. Hehehe. Nabi betisnya kelihatan malu, syadidal haya wa tawadu, rendah hati kagak sombong, pangkat lebih tinggi dari kenabian, lebih tinggi dari kerasulan, pangkatnya lebih tinggi dari 124.000 nabi, pangkat Rasulullah lebih tinggi dari 313 rasul, gelarnya Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Dosa yang lalu yang akan datang dihapus, sudah dosanya Rasulullah, dijamin masuk surga, dihindarkan dari api neraka, pangkatnya tinggi kagak sombong. Kita kadang pada aneh, pangkat baru tibang jadi bini RT belagu. Hahaha, kena lagi dia. Ada di sini Bu RT, bukan RT sini, ngo sono di luar negeri. Di luar negeri, luarnya lagi dah. Gua Allah, kita pangkat baru kaya dikit belagu, mentang-mentang kaya jalan dipanggil kagak nengok, mentang-mentang duit banyak jalan kagak nginjek tanah. Seh, kuntilanak kali. Yang disombongin, pangkat, jabatan, harta, titipan, bener Bu? Nabi pangkatnya tinggi enggak sombong. Kita kadang-kadang aneh, baru bintang 2, bintang 3, bintang 5, pret, nakut-nakutin rakyat mulu. Wah, bener Bu? Capek kita. Bener, bener kan? Ada nggak pejabat sombong? Ada, namanya Fir'aun. Makanya kalau ada pejabat yang sombong, itu anak buahnya Fir'aun. Yang tadinya kan Fir'aun biasa doang bang, raja biasa tadinya Fir'aun mah. Fir'aun tadinya mah raja biasa. Raja biasa dia masih turun gorong-gorong, raja biasa tadi. Tadinya raja biasa, tadinya raja biasa. Fir'aun, gue ngomongin Fir'aun nih, gue ngomongin Fir'aun. Fir'aun mah tadinya raja biasa, biasa dia karena pengikutnya, wah lah, bagus bapak, keren, pokoknya bapak, nggak ada lagi yang hebat dari bapak. Udah pak, mau hebat pak. Akhirnya dia mangkak, hidungnya megar, akhirnya merasa mau jadi tuh, ngaku Tuhan langsung, dia proklamasi langsung, ana rabbukumul a'la, akulah Tuhan kamu yang paling tinggi. Wah lah, nyombong, ngaku Tuhan, Fir'aun ngaku Tuhan. Semuanya di bawah kekuasaan dia. Pokoknya anak, mantu, cucu, semua keluarga gua ajak semuanya. Ayo, ayo. Fir'aun. Orang lagi pada kesusahan di jalan-jalan pakai privat jet, sial diangkalan buat najong banget. Saya nggak ngomongin orang ya, orang saya kagak nyebut nama, enggak ya, lo jadi viralin. Saya mah nggak nyebut nama, enggak. Saya ngomongin Fir'aun. Fir'aun tadinya tuh, manusia biasa, raja biasa, dia mah, udah begitu kan. Ini ceramah kalau lapar emang begini po. Siapaan aja gue sebut. Iya, ntar diviralin lagi nih ya. Wah, lo demen banget sih. Salah bukan saya lah, yang viralin yang salah. Jangan sombong, apa yang mau disombongin, bener Bu? Lahir ke dunia bang, kita nggak bawa apa-apa. Apa yang mau disombongin? Lahir ke dunia kagak bawa apa-apa, kita kagak nggak bawa apa-apa. Lahir ke dunia dibantuin sama orang. Nama yang kita punya dikasih sama orang. Baju dipakai nama orang, telanjang nggak bawa apa-apa, maka disindir. Bukankah engkau dilahirkan telanjang tanpa sehelai benang, kemudian berkat rahmatnya Tuhan kau bisa jadi orang. Tak malukah, tak sadarkah, kau kira dirimu siapa? Jangan mentang-mentang kuasa menyuruh orang tolak pinggang setinggi dada. Jangan mentang-mentang kuasa. Lu ngapa sih pok? Gue nyanyi tawa aja. Itu judulnya Setetes Air Hina. Wow, volume ke-12 soneta. Bener bu? Ya tahu lah orang saya ngeliat YouTube. Iyalah, biarin, antepin aja, biarin. Nggak apa-apa, biarin, antepin aja. Saya mah objektif aja bu. Kalau emang yang keluar bang dari bol ayam telur, saya ambil. Kalau yang keluar dari bolnya presiden, kalau kuning saya minggir lah. Bener kan? Objektif. Biarin, ya enggak? Ada yang pada ngeklaim begitu kan. Wah, si Tile emang katanya dia paling akrabat sama Raja Dangdut tuh, dia pasti ngikutin ke sono dia. Si Tile, wah pasti ngikutin ke sono. Enggak juga, salah. Kalau begitu silakan, saya enggak benci beliau. Itu mah udah prinsip beliau. Lah bicara prinsip, Tile lain lagi. Tetep Tile cinta Bib sama Habib. Gua jatuh nih, jatuh nih. Lah iyalah, jangan pakai ngeklaim begitu dong. Nih video saya nih diviralin begini nih, banyak yang pada telepon saya, Tile, lu kok ngikutin dia ya? Lah ngapa emang? Lah jangan begitulah. Enggak, kata saya, banyak deh. Lah saya punya prinsip, beliau punya prinsip. Ya udahlah, masing-masing prinsip. Bener bu? Iyalah, saya mau objektif aja, saya mau objektif aja, saya mau objektif aja. Biarin lah, biarin lah. Cuma, tapi kan saya kagak benci sama beliau. Enggak, saya enggak benci sama beliau. Jangan membenci, jangan membenci, jangan saling benci, jangan komen yang kagak-kagak, jangan. Kita saling menghormati, biarin, itu hak privasi beliau. Bicara prinsip, Tile dengan beliau beda prinsip, benar bang? Iyalah, udah paham kan nyampe sini? Udah, jangan pakai komen-komen di IG saya, banyak banget komen di IG saya, najong banget. Terus Nabi kagak sombong, Nabi nggak sombong. Nabi nggak sombong. Syadidal haya wa tawadu, rendah hati, alhamdulillah. Dikatain, dibully, dinyinyirin, kagak marah Nabi. Pernah satu hari Nabi lagi jalan berduaan dengan Siti Aisyah, lagi weekend. Cuk, weekend. Lagi berdua bareng bang, asik-asik jalan, ada orang kafir lemes banget mulutnya, orang kafir mulutnya comel banget, beri salam sama Rasulullah, tapi bukan assalamualaikum, tapi assammu alaika. Kalau kita kan assalamualaikum, dia lain, assammu alaika. Sammun artinya racun. Assammu alaika ya Muhammad, diterjemahin mampus ke Muhammad. Nabi dikata mampus. Marah? Kagak bu, Rasulullah nggak marah. Yang marah Siti Aisyah, dibalikin tuh orang sama Siti Aisyah. Assamu alaika wa laknatullahi wa adzabuh. Lu yang mampus, dilaknat, diazab lu. Tuh perempuan bang, asal tahu aja. Mau dikasih satu, mulangin tiga. Memang udah dari sononya. Nggak marah, pegang tangan Siti Aisyah, mahlan mahlan ya Humairah, tenang tenang ya Humairah, tenang ayang beb, tenang. Kalau kita dikata begitu balikin aja wa alaika. Assalamu alaika ya Muhammad, wa alaika. Mampus lu Muhammad, lu juga. Itu artinya. Enggak marah. Dikatain, dihina, dibully, enggak pernah marah. Luar biasa. Syadidal haya wa tawadu, rendah hati, enggak sombong. Apalagi kemuliaan akhlak Rasulullah. Wa yuhibbul fuqara awal masakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum. Beliau Rasul orangnya demen sama fakir miskin, duduk bareng sama orang miskin, nengokin orang miskin yang sakit. Nabi enggak pernah benci sama yang miskin, duduk bareng sama orang miskin. Tuh sayang banget sama orang miskin. Nabi sampai berdoa, Nabi apa doanya? Allahumma ja'alni miskinan wahsyurna fi zumrati miskinan. Ya Allah, jadikan kami orang miskin. Ya Allah, jadikan saya orang miskin. Kumpulin barang di akhirat bersama orang miskin. Tuh Nabi doanya tuh. Ini doa yang gak pernah kita baca. Pernah apa baca doa begitu? Ha, empok. Ya kita mah kagak pakai doa begitu bang. Memang udah turunan susah. Udah turunan, engkong miskin, bapak miskin, lah jatuh di anak keblangsak pisan. Pakai berdoa begitu, ya Allah miskinkan saya. Bang keblangsak pisan begitu. Iya, tapi jangan macam-macam sama orang miskin. Bener, Bu? Iya, orang kaya jangan pelit sama orang miskin. Kalau orang kaya pelit-pelit, duitnya habis dimakan sama dokter. Iya, kena gula, liver, jantung, stroke habis. Sedekahin buat orang miskin. Ada orang kaya ntar duitnya banyak, pelit, medit, ntar mati enggak, hidup enggak, duitnya habis sama dokter semua. Jadi kembang balai, di atas balai aja begini, nangkrak. Makan disuapin, cebok dicebokin. Pagi-pagi anaknya keluarin pakai kursi roda, didorong, dijemur. 8:30 masukin lagi, jam 7:30 besok dijemur lagi, 8:30 masukin. Iya. Akhirnya anaknya 7:30 jemur, lupa ngangkat. Dia kayak enakan main game. Wah, pas 11:30 baru ingat, ya Allah bapak kalau belum keangkat. Bapaknya kering. Jangan pelit sama orang miskin. Kadang-kadang pemerintah juga salah ngomong bahasanya. Ini ada raskin, raskin. Ya Allah, ini penghinaan buat kita, Bang. Wah, raskin, raskin kan beras miskin. Beras buat orang miskin. Orang ngasih beras aja udah. Nih sumbangan beras ibu bapak. Tuh, jangan pakai ngomong raskin. Istilah dari mana itu raskin? Saya kecewa, saya kesel, saya marah itu. Lah, saya kan bukan orang miskin. Jujur aja, Po. Bang, ya, saya bukan turunan orang miskin. Pakir. Wah, kalau miskin masih mendingan. Iya, kalau pakir udah keblangsak pisan. Ya Allah, luar biasa. Orang mah ngasih aja beras nih, beras bu sumbangan. Udah jangan pakai raskin. Orang kaya makan raskin, enak banget kita. Orang kaya beda dong berasnya, harusnya raskai. Jangan raskin. Makanya Nabi demen sama orang miskin tuh, sayang, cinta, duduk bareng sama orang miskin, nengokin yang orang miskin sakit. Yang kafir aja, yang ngatain Nabi, ngeludahin Nabi, ditengokin sama dia lagi sakit, apalagi yang miskin. Makanya nengokin orang sakit sunnah. Sunnah po, tengokin tetangga lagi sakit, man bawa tentengan, datang doang ke rumah sakit kagak bawa apa-apa. Orang lagi diimpus ya tanya, apa yang lu rasain Ji? Lu pakai diimpus di sini. Yang sakit nyaut, nggak ada yang gua rasa-rasa. Lah, lu kok pakai diimpus? Ya bisa lu kemarin nggak bawa apa-apa. Coba lu bawain jeruk kali gua rasa-rasain, ada asemnya, ada manisnya, emang PA juga. Tuh, Masya Allah, luar biasa. Nabi demen sama orang susah. Apalagi kemuliaan akhlaknya, baca lagi di rawi. Wayamshi ma'al armalah, salah satu adab akhlak Rasulullah. Beliau Rasul kalau jalan bareng sama janda-janda tua. Nabi kalau jalan bareng sama nenek-nenek di belakang po, ngiringin tuh. Di belakang ngiringin, bukan berarti mau ngiat bokongnya janda, bukan. Nah nenek-nenek apa yang dilihat? Pakai legging aja depan kendor belakang kendor. Hai dedo. Lah Nabi kalau jalan bareng ngiringin nenek-nenek di belakang tuh. Khawatir bang kalau nenek-nenek jatuh kelihatan nama Rasulullah langsung ditolongin, itu tujuannya. Anak muda sekarang kan lain, jalan bareng sama aki-aki, aki-aki ditinggal. Apa dibilang lelet buat aki-aki ya? Akhirnya aki-aki nyemplung jangan kagak tahu. Duh, Nabi adab akhlaknya luar biasa, kemuliaan akhlaknya. Maka kelar maulid, ayo kemuliaan akhlak kita rubah. Akhlak kepada siapa? Akhlak kepada Allah. Perbaiki ibadah. Yang belum doyan ngaji, ngaji. Alhamdulillah. Bersyukur di sini ada pengajian, ada yayasan Al Hidayah SMP, SMA, SMK di Ponorogo. No, ini sekalian promo nggak ngapa-ngapa kan? Iya beda ini promo. Ini endorse, langsung endorse. Silakan ya yang mau masukin anak sekolah SMP, SMA, SMK, silakan di sini. Semua siswa yang ada di sini gratis, kagak bayaran. Loh, yang bayar emak bapaknya. Bukan begitu ketua yayasan? Wow, semua siswa yang ada di sekolah sini kagak bayar, gratis. Yang bayar emak bapaknya. Masa bocah belajar juga bayar juga? Kesian po anak kita. Ayo anak kita siapin generasi yang agamis, dinamis, kreatif. Jangan jadi pemuda yang alkoholis, ganjais, bekais, morfinis. Ntar terakhir satu, mampuis. Ngeri po. Pergaulan anak kita di sini diberikan ilmu pendidikan umum, ada agamanya, luar biasa, mantep udah pokoknya. Namanya Diponegoro, ketahuan Diponegoro kan pahlawan ya, luar biasa udah pokoknya. Pokoknya kita yang belum doyan ngaji-ngaji, bapak-bapak, emak-emak yang belum doyan ngaji, abis mulai ngajinya rajin udah, mau ngapain lagi, udah tua. Umur pendek po orang sekarang, nggak banyak. Nabi sendiri yang bilang umur umatku rata-rata di atas 60, di bawah 70. Kalau nyontoh Nabi cuma 63 doang tuh, segitu doang dikit umurnya, maka umatnya rata-rata segitu. Maka Rasulullah sampai bilang umur umatku rata-rata di atas 60, di bawah 70. Tuh, apalagi kalau nyontoh Nabi 63 doang. Makanya yang hari ini udah 62 tahun 11 bulan. Harap makan yang enak-enak udah. Jangan pakai pantang-pantang, membuat aja udah. Lah, sebulan lagi. Syukur-syukur dapat bonus. Masya Allah, kapan lagi kita udah ibadah deketin diri sama Allah. Kita kumpul di pengajian biar dapat ilmu. Ibadah jadi benar kalau ada ilmunya. Pak Ustadz, saya pengen buat ngaji, man rasanya repot banget Pak Ustadz. Ngomongin repot sama juga repot. Dari muda kerja repot, udah punya anak ngurusin anak repot, udah tua punya cucu ngurusin cucu repot lagi. Lah kapan mau ngajinya bang? Luangkan waktu, jangan nyari waktu luang. Kapan mau ngajinya kalau ngomongin repot? Semua juga repot, apalagi udah tua. Sayangan sama cucu daripada sama anak. Neneknya begitu, cucu gue mana ya, gue kangen banget. Neneknya mah kalau udah tua begitu, sayangan sama cucu daripada sama anak. Buktinya tuh film Sidul, Ngkong Tile sayangnya masih Atun doang sama Sidul. Si Mandra kan anaknya itu, kagak disayang Mandra. Coba dapo, bener kan ya? Si Atun dimodalin salon, Sidul dibeliin motor. Lah si Mandra beli celana 50.000 nggak dibeliin. Bener anak kasih Mandra, makanya Mandra kesel banget, biarin. Biarin, biarin. Jangan ada dipisahin, jangan ada dipisahin, jangan ada yang misahin. Ada yang gue makan nih katanya, tuh kan si Mandra begitu. Biarin. Kalau ketahuan begini jangan diberanakin gua, balikin ke asal usulnya. Begitu kata dia. Orang banyak begini kagak ada yang nyenengin, nyakitin semua. Ah Mandra tuh. Lah lo kagak cayaan kok. Nonton film Dul. Ngkong Tile sayangnya tuh sama cucunya dia mak. Apalagi udah tua mau ngaji, ngapain lagi? Pak Ustadz, saya pengen ngaji, entar ah nungguin tua-tuaan. Lah, ngaji nungguin tua-tuaan. Kalau ngaji udah tua, kuping rada budek, mata kurang awas. Bener dah bang. Wa man nu'amirhu nunakishu fil khalqi afala yaqilun. Siapa orang yang kami panjangin umurnya, kami kurangin bentuk kejadiannya. Umur semakin panjang, dikurangin tuh nikmat. Kuping rada budek, mata kurang awas. Ngaji sama guru ustazah setengah mati ngajarin. Innahu kana tawwaba. Ayo nek baca innahu kawat tembaga. Nah, kuping rada budek. Maafin ya Bib ya. Bib, maafin Bib ya, ya ngibur emak-emak Bib. Emak-emak kan di rumah udah capek Bib. Udah stres dia mikirin laki nggak pulang-pulang. Ya kan mikirin uang belanja. Untung datang kemari dia bisa tawa-tawa girang po. Yang orang yang kagak mau tawa cuma dua, yang atuh utangnya banyak. Yang atuh sakit tuh orang. Diem aja. Orang-orang pada tahu aja diem aja. Aku tuh aja mikirin lakinya kagak pulang-pulang. Ya Allah, lakinya udah hitam pakai didoain. Ya Allah, putihkan suami saya. Wah, antepin po, udah hitam mak. Nggak apa-apa hitam, yang penting keras. Keras kemauannya. Pikiran ke sana tuh. Ya Allah. Ngibur emak-emak, Bib, nggak apa-apa. Emak-emak paling capek emang dia. Tapi emak-emak paling capek, pengajian paling banyak. Paling getol emak-emak, survei membuktikan di mana-mana pengajian paling banyak emak-emak. Jangan dilawan bang, jangan, antepin aja. Pokoknya perempuan mah jangan dilawan. Laki kagak ada benernya, salah mulu. Bener bang, serba salah kita jadi laki. Coba abang rasain dah, di rumah mulu kita ngomel bini. Keluar apa? Di rumah mulu, ngayap pe kemana sono? Nyari duit kayak tuh perempuan. Kita udah keluar nih, ada aja dikata, kagak pulang-pulang. Keluar mulu. Bini tuh begitu bang. Kita keluar makan sama temen, lagi enak-enak, kita posting nih, kita pasang status, dia komentar, la ilaha illallah, kagak ngajak-ngajak makan, kagak ngajak-ngajak. Emak-emak begitu, enggak ngajak-ngajak makan enak, enggak ngajak-ngajak. Makanya besok bang, kalau pengen masuk surga, biarin dia berangkat duluan. Kalau kita berangkat duluan, takut aja komen, kagak ngajak-ngajak, kagak ngajak-ngajak. Ya Allah. Ayo ngaji udah, ikutin guru kita, ustazah kita bawa kitab, ngikut aja bawa kitab. Bosan gak bisa baca kitab saya, bawa aja, orang suruh bawa. Guru kebet, kita kebet po, ikutin. Guru tutup, tutup. Temen nyolek, cing halaman berapa ini? Ah, boleh kebet doang ini. Begitu doang tuh ngaji tuh. Udah pahalanya udah gede banget po. Dicatat pahalanya sama seperti sholat sunnah 1000 rakaat. Pernah kita sembahyang 1000? Terawih aja niat jadwal imam, apalagi yang 1000. Dicatat pahalanya gede. Dosa kita dirontogin ngaji begini. Dosa kita diusek, dihapus, ditipek, digebeg. Bener cing. Nah, dosa-dosa kita yang kecil banyak bang, dirontogin nih kita ngaji begini. Dosa sama orang tua, sama saudara, teman, tetangga ada. Semua kita pendosa, termasuk yang ngomong sama dosanya banyak. Bener po. Ada yang kagak punya dosa di sini. Ayo maju ke panggung. Nunjuk, nunjuk, ayo. Semua kita pendosa, termasuk yang ngomong. Nah, mana nih bang? Termasuk yang jalan sama, punya dosa juga. No, dia bawa snack sampai 3 biji. Ya, lapar katanya. Ini lama buat ceramah nih, kagak doa-doa katanya. Biar gue makan snack di belakang. Tenang aja bang, tadi gue doa. Habis ini langsung doa, ya, doa makan langsung. Ya Allah, semua kita pendosa, termasuk yang ngomong nih sama. Saya tukang ngomong, dosanya diomongan. Makanya saya kalau diomongin orang, biarin gue sih diomongin gak apa-apa gue, wajar diomongin. Emang gue tukang ngomong. Dosa kita banyak, dengan kita ngaji yang kecil-kecil dirontogin dosa kita. Dosa sama orang tua, saudara, apalagi melaki po. Sabar-kabar udah. Nih, jangan belaga-belaga budek. Mau berangkat ngaji laki diperintah. Gue ngaji dulu bang ya, ntar kalau hujan jemuran lu angkatin. Ada tuh perempuan begitu. Bukan di sini, bukan. Ada kali 5 meter jauhnya dari sini. Ya Allah. Laki-laki tidur dibangunin. Bangun bang, lihat no jam berapa udah. Laki-laki tidur suruh ngeliat jam. Ini perempuan bagaimana ya bini ya? Bangun bang, lihat no jam berapa udah. Laki-laki tidur suruh ngeliat jam. Lempo aja yang melek ngeliat jam. Pakai nyuruh laki lagi merem disuruh ngeliat jam. Salah-salah aja. Salah mulu emang. Tiba gara-gara kurang uang belanja, ada kejadian kemarin tuh. Saya dikirimin di grup WA po. Bapak-bapak seorang suami lagi tidur, palanya digedik sama bininya pakai martel, pakai bocor. Tibang gara-gara ngasih uang belanja kurang. Kan parah itu. Makanya bang, abang yang sering ngasih belanja kurang nih, tidur pakai helm. Ini saya saranin. Bener ini bapak, bang. Hati-hati kalau bini kita khilaf. Paling anak kita nanya, mak, bapak ngapa sih tidur pakai helm? Dia lagi ngimpi nge-grab kali ya. Tawa aja udah Bib, tawa. Habib gede buat Habib gede gede Bib. Emang begini lakonnya. Ya Bib begini, maafin Bib ya, ya Allah, kita kagak enak banget sebenarnya ceramah ini ada Habib. Ya Habib kan enak, kita lagi dengerin. Oh, ya Bib ya. Ayo Bu ngaji. Akhlak kita perbaiki sama Allah dengan cara apa? Ibadah. Ibadah biar bener, ada ilmunya. Duduk di pengajian udah, ngaji udah, enggak ada lagi udah ngaji. Ngaji. Jangan mentang-mentang pejabat kagak mau ngaji, ngaji. Baru tibang jadi RT kagak ngaji. Kan malu. Tadi mah sebelum jadi RT rajin tadi ngaji. Pas udah jadi RT kagak ngaji. Lah, ngaji teh. Kalau jabatan ditaruh di dalam hati, po, ya udah bakal sombong. Wah, orang kampung sini mak semuanya kekuasaan di bawah telapak kaki gua. Gede amat lo kakinya. Ya Allah, masya Allah. Ayo kita sama-sama bareng duduk istiqomah, kumpul di pengajian, perbaiki akhlak kita kepada Allah. Insya Allah kelar maulid kita semakin cinta terhadap Rasulullah. Cinta ajaran anjuran Rasulullah, praktekkan dalam hidup dan kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Dah, udah lapar saya juga ya, Po. Intinya, besok masuk saya kan PNS. Besok ngajar pagi, ngajar les piano. Ya mudah-mudahan. Oh iya, alhamdulillah. Ini sebelum saya tutup ada apa nih, sarung cap mangga. Wah, masya Allah, saya kepengen ngasih hadiah buat saudara-saudara yang saya panggil mau naik ke atas panggung. Ini hadiahnya nggak beli, ini hadiah saya mau kasih aja, cuman ada syaratnya, harus jawab pertanyaan dari saya. Saya kasih kuis sarung cap mangga. Pokoknya nyaman dipakai. Apalagi kalau musim dingin buat keredong, enak banget, anget banget. Ya, masya Allah. Ada yang mau berani naik ke 3 orang di sini? Nih, ayo, ntar pertanyaannya. Oh ya, emang siapa no? Ya, mengaji nunjuk tangan. Ya, bang, sini bang. Siapa lagi perempuan dari perempuan? Po, maju po. Bang, minjem mic ada atau lagi bang? Ayo, empo, ada ibu-ibu satu. Main buat lakinya. Mana? Ayo yang perempuan majulah. Nggak berani maju. Nggak apa-apa po, buat laki anak ini. Ini udah 2 orang, satu lagi. Nggak ada yang mau, mama. Bener nih. Cius. Siapa lagi satu lagi? Abang, ayo. Ini. Mana? Ini. Maju nggak? Lah bocah ngajong dah. Ayo. Nah, 3. Nah iya, ayo saya tanya dulu nih yang ini. Abang namanya siapa bang? Namanya siapa? Sini naik sini naik aja storing itu. Ayo naik. Namanya siapa? Saya. Iya, masa buah-buah lo. Makanya nanya siapa namanya? Saya. Namanya siapa bang? Nama? Ismi Maulana Fikri Ibrahim. Masya Allah, pakai bahasa Arab. Ismi, my name, yes. Maulana? Ya. Maulana? Iya. Namanya Maulana? Iya. Maulana Ibrahim, Malik Ibrahim, Maulana. Orang mana? Orang situ. Juga tahu situ. Orang Pasrum. Pasrum? Pasar Rumput. Pasar Rumput. Ya, saya lagi orang BSD. Bekasi sonan dikit. Bang Maulana, ya, alhamdulillah udah berani maju ke depan. Nih saya kasih hadiah, cap mangga nih, sarung keren. Nanya, boleh nanya kan? Boleh. Kamu nanya gitu. Ayo pertanyaannya. Makasih. Pertanyaannya belum dibagi, udah makasih aja lu. Jawab Bang Maulana pertanyaannya. Siapakah sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang menemani Rasulullah ketika hijrah dari kota Mekah ke Madinah? Jangan dikasih unjuk. Coba ulang. Ulangin. Iya. Lu minta suruh ulang lagi, awas sekali aja. Siapakah sahabat Rasulullah yang menemani Rasulullah hijrah dari kota Mekah ke Madinah dan masuk dalam Gua Hiro? Gua Thur. Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakar. Yang bener lah. Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar mana? Orang mana? Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ya benar Bang. Ya Allah, luar biasa. Bang Maulana. Itu namanya kaku buat begini. Lah emang iya. Wah, tadi lu kok jawab salah pertama. Nih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih ya. Iya. Jazakumullah. Ini nggak ada yang foto. Yang foto mana? Udah masuk YouTube. Oh, no. Mana? Oh, ini. Ya. Taruh dong, pegang ya. Nah, ayo. Nah, ya keren. Dah, cakep dah. Ntar masuk majalah Tempo. Ya, Tempo jadi, Tempo kagak. Ya, udah. Kagak, udah atuh aja serakah amat lu. Ayo Mang Haji, sini Mang, sama Mang. Namanya siapa namanya? Ini. Nama. Namanya Satrio Mesa. Satrio Mesa. Satrio kelas berapa? Kelas 1 SMA. Oh, SMA. Masih sekolahan? Masih, alhamdulillah. Masa sih udah malam begini masih sekolah aja? Satrio, mau nggak sarung cap mangga? Mau. Mau. Buat apa ntar pakai kalau dapet? Buat sholat ngaji. Buat sholat ngaji, alhamdulillah Mas Satrio. Pertanyaannya langsung aja. Siapakah istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang mendapat julukan dari Rasulullah Ya Humairah? Siti Aisyah. Ah, yang benar? Iya benar. Alhamdulillah. Nomornya kaget banget dia. Makasih Satrio. Masya Allah, berkah. Nah ini dia yang terakhir nih, bocil. Buruan. Ah, pasukan Bodreksin ini tadi nih. Oh, temen lu ngapa tadi nangis nol kerja. Namanya siapa namanya? Namanya? Namanya Bintang. Bintang, temen bulan. Bintang, kelas berapa Tang? Kelas 4. Kelas 4 SD. Udah 3 bulan belum naik-naik kok. Ya Bintang, nih pertanyaan gampang banget nih, pertanyaan gampang. Lanjutin syair solawat ini, dengerin. Rahatil atyaru tashdu fi layalil maulidi. Ya lanjutin. Kata. Ayo. Ayo. Lagi. Rahatil atyaru tashdu fi layalil maulidi. Lanjutin. Wa batulukum. Wa kondangan wa. Yang bener lah. Ayo. Bisa nggak? Bisa nggak jawab? Kalau nggak bisa, bilang nggak bisa. Kita ganti pertanyaannya. Bisa? Enggak. Ya ganti aja dah. Siapakah kakek Rasulullah? Nama kakek Rasulullah. Sekolah doang lu mah. Iya kagak tahu. Abdullah. Abdullah mana nih? Kakek Rasulullah. Abdullah nama ayahnya, Aminah. Abdul Mo. Kakeknya. Berarti siapa kakeknya? Kakeknya siapa namanya berarti? Kakeknya namanya siapa? Kakeknya namanya siapa? Ayo, siapa? Siapa namanya? Hah? Pakai mic. Abdulib. Hah? Abdulib. Gimana sih? Ayo lagi. Ayo. Abdul Talib. Abdul Nah, Muthalib mau diunjukin sama dia orang paro nih kayaknya ya sobek kemudian ya. Ntar lu gunting. Ya, makasih ya Satrio. Satrio Bintang, makasih ya. Ya, belajar lagi besok ya yang benar. Belajar lagi. Abdul Muthalib. Begitu doang. Ya Allah. Mudah-mudahan itu semua bermanfaat kuis ini diberikan dan disponsori oleh Cap Mangga, kain yang enak dipakai. Ini mah bagi-bagi doang Bib. Ya, mudah-mudahan terima kasih. Kita baca Fatihah minta sama Allah mudah-mudahan sehat walafiat, panjang umur. Allah kasih rezeki yang banyak yang halal barokah. Allah jauhkan dari fitnah, Allah jauhkan dari bala, Allah jauhkan dari musibah. Anak-anak kita yang sedang belajar Allah berikan kepahaman, Allah kasih ilmu yang manfaat, kelak dijadikan anak-anak yang solihin dan solihat. Doakan Yayasan Al-Hidayah SMP, SMA, SMK di Ponorogo ini senantiasa menjadi wadah mencetak anak-anak kita generasi yang islami, generasi yang qurani, yang beriman, berakidah, berakhlakul karimah, dan berintelektual. Amin ya rabbal alamin. Doain orang-orang tua kita yang udah nggak ada, diampuni dosanya-dosanya, Allah terima amal kebaikannya, Allah jadikan kuburnya raudhah min riyadil jannah. Guru-guru kita, para kiai, para asatid, para habaib, doain semuanya, Allah berikan sehat walafiat, diberikan kekuatan, kesabaran dalam membimbing kita, ilmu-ilmu beliau manfaat buat kita semua. Al-Fatihah biniyatil qabul wal wusul wa ila hadratir rasul biniyatil madhkur bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Doa langsung Habibana.